Academy of Medical Conference. And this academic session will be for the diabetes food care. This is contributed by the Myanmar Wound Care Society and logistically supported by the Nigerian Capital. We formed the Myanmar Wound Care Society in 2019 with our theme of land, health, and key for the all wound position. As we all know, diabetes foot ulcer is one of the clinical challenges in the community. If it is non-systemized care pathway, which will be leading to physical, socio-economical, spiritual, and loss of human dignity, and even with significant shorter lifespan. In fact, if a patient with chronic diabetes mellitus associated food problem is a silent killer for the patient. Our practical motto for the diabetes food care is, whenever possible, save the day, save the life, save money and time, and save physical and social dignity. We have the three eminent speakers which will cover the both medical and surgical management of the diabetes foot ulcer. Today's session will be chaired by myself. I'm Professor Nita, President of the Myanmar Wound Care Society, and my co-chair is Professor Kimonier, Vice Chair of our Myanmar Wound Care Society. So I would like to introduce Professor Kimonier to introduce the other speakers in this academic session. Thank you, Shada. So, good afternoon, ladies and gentlemen. It's a great pleasure for me to take part in this important symposium. And Happy New Year to all of you. Last year, 2020, is a very hard year and longest year for all of us to take part and to pass through with COVID-19 endemic. So, in the whole 2020, we are discussing about politics because of our national election. Then we are discussing every year, the last year, to discuss about surgical safety, COVID-19 cases, vaccine, and to combat our COVID-19 pandemic. As an orthopedic surgeon, each and every second, we are facing with non-traumatic amputations, especially due to diabetic foot. So our orthopedic society chose this very important topic in collaboration with our endocrine people, focusing on risk factors for amputation. As Xiaodong said, we have three prominent speakers from orthopedic society and endocrine society with medical management, orthopedic management, and risk factors for amputation. So let's start with Professor Mumei Ao. She is the current professor and head of the endocrine department, and she is a very active member of our wound care society. So Professor Mumei Ao, please start. Thank you, Rajai. Thank you very much for introduction to me. Diabetes foot symposium medical management diabetes foot care solution first domain care solution. Diabetes-related solution more serious and costly complication is there.
တွေ့တဲ့လူอ่ะဆိုရင်ကျမတို့ကစီးကျိုနာဖြစ်နိုင်တဲ့ address ကိုသိဖို့လိုတယ်တွေ့တဲ့ပေါ့နော်abnormal pressure area တွေ formation တွေဖြစ်ပြီးတော့အဲ့ဒီနေရာမှာတစ်ဆင့် crack တွေဖြစ်ပြီးပိုးဝင်ပြီးတော့အနာတွေကိုဖြစ်စေတယ်ဖြစ်စေတယ်အဲ့တော့ diabetic foot ulcer ဆိုရင်ဒီမှာတော့နှစ်ပိုင်းရှိတယ် ischemic ulcer နဲ့ neuropathic ulcer ဆိုပြီးတော့ရှိပါတယ် ischemic ulcer ဆိုတာတော့ဒီလောက်လေးမှာနောက်ပိုင်းဖြစ်နေပါတယ် neuropathic ulcer တွေကတော့ plantar surface တွေမှာပိုပြီးတော့ဖြစ်ရှိတာပါ neuropathy ရှိမရှိကိုစမ်းသပ်မယ်ဆိုရင် history symptoms တွေမေးရမယ်ပြီးလို့ရှိရင်တော့ basically တော့ကျွန်မတို့က 10 gram monofilament test လေးနဲ့အဲ့ point လေးတွေချုပ်မှာ sensation သိအသိကိုစမ်းပြီးတော့သိဖို့လိုတယ် specifically တော့ biothiometer နဲ့စမ်းဖို့လိုတယ်ဆိုတော့ပြောချင်တာပေါ့နော်တကယ်လို့ဒီသွေးကြောလေးတွေချင်းတဲ့ peripheral vascular disease ရှိရင်တော့ဘယ်လို symptom နဲ့လာမလဲဆိုရင်သူတို့တွေဒီခြေတောင်းတွေခြေလမ်းလျှောက်ပြီးရင်ကုန်းလေးကိုက်လမ်းလျှောက်ပြီးတဲ့အခါမှာခြေသလုံးတွေကြွက်သားတွေညောင်းညာလာတယ်လက် cramps တွေရလာတယ်ညပိုင်းမှာခြေထောက်တွေအရမ်းကိုက်တယ်ဒီလို symptom တွေနဲ့လာတတ်တယ်စမ်းသပ်မယ်ဆိုရင်တော့စီးကျိုဝေနာရှင်တိုင်းကိုကျမတို့ကအနာနဲ့လာတဲ့လူတွေကို peripheral pulse ကိုစမ်းဖို့လိုတယ် absent peripheral pulse တွေပေါ့ especially dorsalis pedis လို့ posterior tibia တို့မှာဖြစ်နေတာခြေချောင်းတွေကအရမ်းအေးနေတာဒါမျိုးတွေကဒီ peripheral arterial disease ရဲ့ sign တွေဖြစ်တယ်အဲ့တော့ arterial disease နဲ့ ischemia ဖြစ်လို့ရှိရင် wound healing မကောင်းဘဲနဲ့ gangrene တွေပိုပြီးဖြစ်နိုင်တာပေါ့အဲ့တော့သေချာဆန်းမယ်ဆိုရင်တော့ ankle brachial pressure index လို့ Doppler ultrasound လို့ MR angiogram CT angiogram တွေရိုက်လို့ရပါတယ်အဲ့ဆိုရင် diabetic foot ulcer ကိုဖြစ်စေတဲ့ other အကြောင်းတွေရောမရှိဘူးလားရှိတာပေါ့အဲ့တော့ shoe bite ပေါ့နော်အဲ့တော့ shoe ဆိုတာကတော့ခြေထောက်ကိုကာကွယ်ပေးတယ်လို့ပြောပေမဲ့တစ်ခါတည်းမှာသူ့ကြောင့်လေခြေထောက်တွေအနာဖြစ်စေပါတယ်ခြေထောက်တွေဖက်နှက်တွေကျက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ခြေဖနှောက်တွေမှာခြေဘဝါးတွေမှာ blister တွေပေါ်ပြီးတော့အဲ့ဒီမှာတစ်ဆင့် rupture ဖြစ်ပြီးအနာတွေဖြစ်လာတတ်တာရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကိုယ်နဲ့မကိုက်ညီတဲ့ခြေထောက်တွေကိုစီးမိပြီးတော့ shoe bite မှာနေကျမတို့စီးကျိုအနာတွေဖြစ်ပွားလာတာတွေကိုလည်းအများကြီးတွေ့ရှိရတယ်ပေါ့ဒီလိုပဲကျမတို့ကခြေသက်လက်သေးမှာပိုးဝင်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ ingrowing toenail ဆိုတာတော့ခြေဆွဲငုတ်တာဒါကိုအများဆုံးကျမတို့ဖြစ်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီအနာနေရာနေပြီးတော့ခြေချောင်းလေးခြေဆွဲငုတ်လာပြီးတဲ့အခါမှာပိုးဝင်တဲ့အခါမှာ pronychia ဆိုတဲ့ယောဂတွေအနာတွေဖြစ်လာတယ်ဒီလိုပဲခြေချောင်းမှာမှုတ်ဆွဲပြီးတော့ onychogryphosis တို့ onychomycosis တို့ thickened nails တွေဖြစ်ပြီးတော့အနာပိုးဝင်တတ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျမတို့ကစီးကျိုဝေနာရှင်တယောက်ရဲ့ခြေထောက်တွေကိုစမ်းသပ်စစ်ဆေးပြီးတဲ့အခါမှာကျမတို့ category တွေခွဲဖို့လိုတယ်ခြေထောက်မှာ callus ပဲရှိတယ် neuropathy မရှိသေးဘူးဆိုရင်တော့ category 0လို့သတ်မှတ်ပြီးတော့တစ်နှစ်မှာတစ်ခါလောက်ပဲသူ့ကိုစမ်းသပ်ဖို့လိုတယ်တကယ်လို့ sensory neuropathy ရှိတဲ့လူဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျမတို့က every 6 months မှာသူ့ရဲ့ခြေထောက်ကိုခေါ်ပြီးစမ်းသပ်ကြည့်ရှုရမယ်တကယ်လို့ ischemia လည်းရှိတယ် neuropathy လည်းရှိတယ် deformity လည်းရှိရင်တော့ every 3 months လောက်စမ်းသပ်ဖို့လိုတယ်ဒါပေမဲ့ကိုယ့်ရဲ့လူနာအရင်တော့ခြေထောက်အနာဖြစ်ဘူးတယ် amputation ရဘူးတယ်ဆိုရင်တော့ every month မှာသူ့ကိုတွေ့တိုင်းမှာကျမတို့ကသူ့ရဲ့ခြေထောက်ကလေးကိုကျမတို့ view test site ကြည့်ရှုပေးဖို့လိုပါတယ်ဒါဆိုရင် what are the medical management of diabetic foot ulcer လို့ပြောမယ်ဆိုရင် primary care physician ပဲဖြစ်ဖြစ် specialist doctor ပဲဖြစ်ဖြစ်အနာစီးကျိုအနာတစ်ခုကိုတွေ့ရင်ကျမတို့က in depth ကြည့်ရမယ်နော်အဲ့တော့သူ့ရဲ့အနာရဲ့ base ကဘယ်လိုနေလဲ slough တွေရှိလား cellulitis တွေရှိလား
ischemic ulcer လား neuropathic ulcer လားခွဲခြားမယ် extent of the peripheral arterial disease ကိုလည်းလိုအပ်တဲ့ investigation တွေလုပ်မယ် osteomyelitis တွေပါမပါသိဖို့အတွက်ကို bone probe လုပ်တာ foot x-ray MRI ဒါတွေလုပ်ပေးလို့ရပါတယ်အရေးကြီးဆုံးကတော့ကျမတို့ဒီ infection ကို identify လုပ်ဖို့အတွက် wound swab CNS ယူရမယ် peripheral evidence အနေနဲ့ CP auto တို့ CRP တို့ ESR တို့ renal function တို့ဒါတွေစစ်ဖို့လိုတယ်ကျမတို့ဒီမဖြစ်မနေလောက်ရမှာတော့ broad spectrum antibiotic cover ကိုမှန်ကန်တဲ့ကုသမှုကိုပေးလိုက်မှသာလျှင်ဖြစ်တယ်။ပြားပြင်ကို metabolic control တွေကိုလည်းကျမတို့ view site ဖို့လိုပါတယ်။အဲ့တော့ကျမတို့က surgeon တွေကတော့သူတို့သုံးစွဲတဲ့ Wagner's classification and foot ulcer ကို grade 1 2 3 4 5ဆိုပြီးတော့သတ်မှတ်ထားတယ် grade 1 is superficial grade 2ဆိုရင်တော့ deep ulcer extending to bone grade 3ကတော့ abscess ဆို osteomyelitis ရှိတယ်grade 4က gangrene ဖြစ်ပြီးတော့ grade 5မှာတော့ systemic infection evidence တွေရှိလာတာပေါ့ဒါကြောင့်ကျမတို့ကအနာတစ်ခုကိုတွေ့ရင် wound swab ကိုယူရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် superficial swab မဟုတ်ဘဲနဲ့ deep swab ဖြစ်အောင်ကျမတို့ယူပေးဖို့လိုပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီလို plantar surface မှာအနာတွေဖြစ်နေပြီဆိုရင်ကျမတို့က bone x-ray ကိုရိုက်ပြီးတော့ဒီမှာ air space လေးကိုတွေ့ရရင် osteomyelitis ရှိနေပြီဆိုတဲ့ evidence ကိုရှာဖို့လိုတယ်အရေးကြီးဆုံးအပိုင်းကတော့ empirical antibiotic therapy ကို choose လုပ်ဖို့ပါပဲအဲ့တော့ကျမတို့ဒီ superficial new ulcer တွေမှာတော့အများများတဲ့ organism တွေက strep တို့ဖြစ်တဲ့အတွက် oral amoxicillin cloxacillin the first generation cephalosporin လောက်ပဲပေးလို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ recurrent ulcer long term ulcer ဆိုရင်တော့ gram negative bacilli တွေ E. coli pseudomonas တွေ klebsiella တွေဖြစ်တတ်တဲ့အတွက်injection third generation cephalosporin တို့ quinolone တို့ဒါတွေသုံးလို့ရတယ်တကယ်လို့ဒါအနာမှာ sepsis ကော gangrene ကောပါပြီဆိုရင်တော့ကျမတို့ဒီ anaerobe တွေ ESBL တွေ both positive negative cover ဖြစ်တဲ့ antibiotics တွေကိုပေါင်းသုံးပေးရမယ် injection amoxiclavulinic acid တို့ quinolone တို့ aminoglycoside တို့လိုအပ်ရင် meropenem တို့ metronidazole တို့ကိုလည်း add လုပ်ပေးဖို့လိုပါတယ်ယခုနောက်ပိုင်းမှာအနာတွေမကျက်တာတွေကကျမတို့ MRS တွေ risk တွေပေါ့နော် methicillin resistant staph aureus ကြောင့်ဖြစ်တာရယ် osteomyelitis ကြောင့်ဖြစ်တာတွေအတွက်ကြောင့်ဆိုရင်တော့ vancomycin တို့ linezolid တို့ fusidic acid rifampicin ဒါတွေကိုကျမတို့ choose လုပ်ရမယ်ပေးတဲ့အခါမှာလေကျမတို့က superficial ulcer ဆိုရင် antibiotics ဆို at least 7 to 10 days လောက်ပြီးပြီး recurrent ulcer osteomyelitis ရှိလို့ရှိရင် at least 2 to 3 weeks လောက်ကျမတို့ IV antibiotics တွေကိုပေးဖို့လိုတယ်ဆိုတာကိုပြောကြားချင်ပါတယ်ပြီးရင်တော့ကျမတို့က primary care physician တွေနဲ့တွေ့တဲ့အနာလေးကိုတော့ dressing ကောင်းကောင်းလေးလုပ်ဖို့လိုတယ်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲပုံမှန်အဖြစ်တော့ဆေးလိုင်းနဲ့ပဲကျမတို့ဆေးဖို့လိုတယ် betadine ကိုကျမတို့က diluted လုပ်ပြီးတော့မှပဲထည့်သင့်ပါတယ်တကယ်လို့ betadine ကို high strength တွေထည့်လိုက်လို့ရှိရင်အနာ6ပြီးတော့အနာချက်နှုံးနှင်းနိုင်တယ်အရင်တော့ကသုံးစွဲနေတဲ့ traditional method Luzol တို့ hydrogen peroxide တွေကိုကျမတို့သိပ်မသုံးကြတော့ပါဘူးလိုအပ်လို့ရှိရင် wound debridement လုပ်ရမယ်ဆိုရင်တော့ surgical import နဲ့ surgical colleagues တွေကိုလွှဲရမှာဖြစ်တယ်အနာ superficial clean ဖြစ်ရင်တော့ gauze piece လောက်နဲ့ပဲ dressing လုပ်ထားမယ် antibiotic cream တွေပါတွေသုံးဖို့လိုတာပေါ့အရေးကြီးဆုံးကတော့အနာကိုဆေးထည့်ပြီးရင် offloading လုပ်ရပါမယ် offloading အကြောင်းကိုတော့ကျမရဲ့ surgical colleague ကနေဆက်ပြီးတော့ပြောမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ offloading ဆိုတာတော့ဘာလဲဆိုရင်အနာတစ်ခုဖြစ်ပြီးဆိုရင်အနာဆေးထည့်ပြီးတဲ့အခါမှာအဲ့ပေါ်ကနေဖိပြီးလမ်းလျှောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အနာပိုမကျက်နိုင်တော့ဘူးဒါကြောင့်မလို့ pressure ကိုကျမတို့ကအဲ့ဒါ small target area ကနေပြီး larger area ကို spread လုပ်ပေးလိုက်တာအဲ့တော့ဘယ်လိုလဲဆိုရင်အနာကို dressing လုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ကျမတို့ကအဲ့အနာဖြစ်တဲ့နေရာလေးကိုဖယ်ပြီးတော့တန်းတဲ့ဘေးနေရာမှာကျမတို့ကဒီလို foam လေးတွေနဲ့ခံပြီးတော့ pad လုပ်ပြီးတော့ dressing လုပ်ပေးလို့ရတယ်နိုင်ငံခြားမှာတော့ accommodative dressing လေးတွေရှိတာပေါ့နော်အရေးကြီးဆုံးကျမတို့ physician တွေ medical management မှာတော့ metabolic control optimize လုပ်ပေးရမယ်စီးတို့ control မကောင်းရင်အနာကျက်ဖို့နှိကွေးတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျမတို့ကစီးတို့သမားတယောက်ခြေထောက်အနာဖြစ်ပြီးဆိုလို့ရှိရင် optimization of the oral hypoglycemic agent ကိုလုပ်မယ်အနာကပို့ပြီးတော့ sepsis တွေပါရှိရင်တော့ insulin ကိုအနာကျက်တဲ့အထိသုံးဖို့လိုတယ်ဆိုတာကိုပြောချင်ပါတယ် blood pressure control ဖြစ်တဲ့ ACEI ARB ဆေးတွေ cholesterol lowering agent statin ဆေးတွေကိုလည်းမမေ့မလျော့သုံးဖို့လိုပါတယ် antiplatelet အပြင်ကို peripheral arterial disease ရှိရင် cilostazol ဆေးမျိုးကိုလည်းသုံးရမယ်အရေးကြီးဆုံး education ကတော့ဆလိမတောက်ရဘူး weight reduction တွေလုပ်အောင်မှာပေါ့Now, last not but the least, education of the patients about foot care လည်းရေးကြည့်တယ် patient himself ကိုယ်တိုင်က knowledge awareness နဲ့ preventive behavior နဲ့နောက်တစ်ချိန်နာမဖြစ်အောင်သူ့ခြေထောက်ကိုသူစောင့်ရှောက်ဖို့လိုတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျမတို့ကခြေထောက်ကိုပုံမှန်စမ်းသပ်ကြည့်ရှုပါလို့စစ်ဆေးကြည့်ရှုပါလို့ပြောချင်ပါတယ်ကျမတို့ရဲ့ဒီ diabetes center of excellence ဖြစ်တဲ့ UM1 UM2 UM Mandalay တို့မှာရှိတဲ့
diabetes center တွေမှာ foot ulcer prevention နဲ့ပတ်သက်တဲ့ leaflet တွေ education leaflet တွေကိုမျှဝေပြီးတော့ခြေထောက်အနာမဖြစ်စေရင်ရှောင်ကျဉ်ရမယ့်အချက်တွေလိုက်နာရမယ့်အချက်တွေကိုကျမတို့ဝေမျှထားပေးပါတယ်နောက်ဆုံးကတော့ကျမတို့ကစီးကျိုဝေနာရှင်များအနာမဖြစ်အောင်ဆို appropriate footwear တွေပေါ့နော်ဖနက်ကိုယ်နဲ့ကိုက်ညီတဲ့ဖနက်ကိုစီးဖို့လိုတာပေါ့စီးကျိုဝေနာရှင်တွေဆိုရင်ဖနက်ကို indoor outdoor အများအားစီးထားတဲ့ရှူးဖနက်ဝယ်မစီးမယ်ဆိုလဲ too tight မဖြစ်ရဘူး too loose လည်းမဖြစ်ရပါဘူးဖနက်မစီးခင်ခြေထောက်ဖနက်တဲကိုလည်းစူးတွေပါရှိနေလားကျမတို့သေချာကြည့်ရှုဖို့လိုတယ်ဒီပုံစံလေးကတော့ diabetic footwear ပေါ့ရဲ့ description လေးဒါပေမဲ့ကျမတို့မြန်မာနိုင်ငံမှာသုံးစွဲနေတဲ့ဖနက်တွေမှာတော့ကျမအဓိကပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ခြေသေးကျိုးမာတဲ့ဟာမျိုးတွေအရန်ချက်တဲ့ဟာမျိုးတွေမစီးရဘူးဆိုးပြားမှာကျမတို့က foam လေးပါပြီးတော့အရန်မမာတဲ့နော် friction နည်းမဲ့ဟာမျိုးကိုစီးရမယ်အရန်ပါလွာတော့ slipper များကိုလည်းမစီးရဘူးဆိုတာမျိုးကိုပြောချင်ပါတယ်နောက်ဆုံးအနေနဲ့ကတော့ကျမတို့ကဒီပေါ့တော့ circulation ကောင်းအောင်ခြေထောက်ကို regular foot exercise လေးတွေလုပ်နေရမယ်ဆိုပြီးတော့ကျမတို့သင်ကြားပေးသင့်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ diabetic foot care ဆိုရင်တူတယောက်တည်း domain တစ်ခုတည်းလုံးလို့မရပဲ multidisciplinary approach နဲ့ professional foot care team ဖြစ်တဲ့ medical surgical orthopedic တို့အားလုံးပေါင်းစည်းပြီးတော့ကျမတို့ကဘဝဝင်ပြီးတော့ education လည်းပေးရမယ် adequate footwear တွေနဲ့ဒါတွေကိုကြည့်ရှုနိုင်မှသာဒီကျမတို့ဒီစီးကျိုဝေနာရှင်များအနေနဲ့စီးကျိုအနာခြေထောက်အနာကနေပြီးတော့ခြေထောက်ဖြတ်ခြင်းမှာကင်းဝေးစေမှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ယခုအချိန်မှာတော့ကျမရဲ့ဒုတိယပိုင်းအနေနဲ့ကျမ orthopedic management of diabetic foot ulcer ကိုဆက်လက်ပြောပြပေးဖို့အတွက် associate professor ဒေါက်တာဆိုတန်ကိုကျမဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ရှင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Good afternoon, Mr. Chairman and all my colleagues. It is great honor for me to be here and participate in the Myanmar Medical Conference. And thank you for allowing me to make the presentation of the orthopedic management of the diabetic foot ulcer. As our honorable chairmen and the previous speakers already pointed out, diabetes is a growing epidemic and it is one of the most severe complications of the diabetes is the diabetic foot ulcer, which may lead to prolonged severe morbidities and also lead to the limb loss. The pathophysiology of diabetic foot ulcer is very complex and it is mainly characterized by neuropathy, ischemia, and the infection. This was already explained by Professor Moea. Foot examination should be carried out for all diabetic patients at least one time per year. After detailed examination, foot can be classified into one of the 6 following categories. So the normal foot without neuropathy, ischemia, and the infection. And also necrotic, infected, and the gangrene foot. The management of the diabetic foot is multidisciplinary. Orthopedic surgeon as a team member perform both the emergency and elective surgery, both the curative and preventive aspects. Treatment of the diabetic foot is treating the entire patient, not just the wound. Holistic evaluation of the patient and all possible factors that inhibit the wound healing should be carried out. Adequate blood supply and the vascularity is the most important factors in the wound healing. Hence, vascularity should be assessed in all diabetic patients as the initial assessment. The ABI normal value range from the 0.9 to 1.2, and the severe ischemia is indicated by value 0.5 or less, for which the wound is less likely to heal and the need some sorts of the revascularization in case of the severe ischemia. We can consult with our intervention radiologist and the vascular surgeon for revascularization procedures. International Wound Healing Society recommends to apply the time principle of the wound bed preparation to treat the chronic, complex, and heal ulcer, especially of the diabetic foot.
we must do the debridement to remove the necrotic, non-viral, and the infected tissue. We can apply the mechanical or surgical or the enzymatic or biological debridement that is best suitable for the wound and the patient. And we control of the infections and the inflammation is already discussed by the Professor Moen. And I will highlight the how to maintain the moisture to create a moist wound environment that is necessary for wound healing. And the last one, we can help with the surgical method is the wound edge advancement to support the cellular proliferation and the migration. The wound dressing is very important for the moisture control. Not all wounds and not diabetic wounds are the same. So it is important to understand the properties of the different dressing and their functions. There is a paradigm shift of the wound dressings, wound management dressing from the traditional passive dressing to the advanced and the active. The right product on the right wound at the right time. Here is the passive or the traditional wound dressing. They are very cheap, but effective only for the simple wound. But because it just covers the wound, it has no the intrinsic wound healing properties. Again, it is highly permeable, relatively non-occlusive, and may promote desiccation of the wound, and they can delay the wound healing by removing migrating epithelium and further cause pain. So advanced wound dressings are recommended because advanced wound dressings can provide a moist wound environment and also takes a role in the wound healing, such as the foam dressing alginate hydrocolloids. Another important factor for treatment of the successful treatment of the diabetic wound is the offloading, because the neuropathic ischemic wound, especially the neuropathic ulcers, are painless. Because there is no pain, patient use the limb to weight bear on the ulcer, and the wound never heal because of the absence of the rest. We must use appropriate offloading methods to remove the pressure from the area of the ulceration. The offloading method includes the total contact cast, modified footwear, molded footwear, and also ambulatory device are useful. Another important treatment modality to consider is hyperbaric oxygen therapy, because our diabetic wounds are ischemic and hypoxic, and the low oxygen tension at the center of the wound. Because of the absence of oxygen, the wound will hardly heal. So, application of the hyperbaric oxygen therapy on the hard-to-heal wound will promote the wound healing. These pictures are from the Indian Wound Institute. And we can also apply the growth factors, platelet-rich growth factors that we can achieve very easy, and we can apply on our bedside. We are using the PRP treatment in different wards of the Yangon General Hospital. As the advanced wound care modalities, we are using the negative pressure wound therapy to treat the hard-to-heal wound, including the diabetic foot ulcers, with the promising results. After the wound is well defined, controlled, as described by above measure, successful wound closure is done by the skin graft, and the wound eventually heals. But we must remember that there are some factors contribute to the non-healing ulcer. The major cause is non-offloading and improper dressing, as Professor Moen already described. The application of the usual hydrogen peroxide of the strong iodine solutions to the wound will remove the hair granulation tissues and impede wound healing. So
appropriate use of the dressing is very important for the wound care management as well as taking other measures. I would like to discuss about some of the prophylactic surgery of the diabetic foot ulcers, which can prevent a heel ulcer, prevent secondary infection, and reduce the long-term risk of ulceration and the amputation. The diabetic foot ulcers, there is a neuropathic ischemia, and will be the deformities of the toe, exposing pressure to the tips of the toe. Flexor tenotomy will provide the toe ulcer in such cases, and the plantar foot ulcer, which is a common in the diabetic foot because of the equinus position. We can lengthen the Achilles tendon to heal the plantar foot ulcer. Lastly, but not the least, to discuss for the charcoal foot, it is the commonest cause of the neuropathic joint. Metatarsophalangeal joints and tarsometatarsal joints are commonly affected, followed by the ankles. Despite the severe changes in the X-ray, it is relatively painless. Along with other modalities, we can do the ankle fusion or arthrodesis, but it is not without risk, and there is high risk of the complication and the non-union, but it will have a successful outcome. I would like to conclude my presentation here. Management of the diabetic foot is a holistic, multidisciplinary, evidence-based treatment, applying many innovative ideas and the advanced modalities. But the best way is prevention. The foot ulcer can be prevented by good sugar control, early detection of the high-risk foot, advice on foot care, and the footwear. Thank you very much. I'd like to invite the last speaker, Dr. Chen Miao, to present about the risk factors for amputation. Thank you. The contents in the introduction, amputations, risk factors, amputation and modality, summary to be oma, Abang Power Mare. Niran in a pure solution, so the amount of moving pure at time, the diabetic pedet lunaria, Sangaya no has solution, the diabetic put asa, the Pilashi Vare. I put us up to that time, my sister Sangaya no ma, the amputation at the Niamo the Nialam to Yashivare. Rajamin or the non trauma, the put amputation here, Kunasangaya no has solution, the season, but then now to Yamapare. Diabetic foot disease solution or the Jamai Tana Doga, the parent Pianida to Yamava. Adihari Kaka would record early recognition and proper management of respectary, which are the teacher, the managed low madalian, the major amputation is shown in Biroma, the 2 year outside West Suduri, shown in my paper. Amputation are definition are the complete loss in the transfer anatomical plane of any part of the lower limb. To you check cool to remove the ischemic infected and necrotic tissues of your Sivare. Jamin amputation or major amputation and the minor amputations will be all quite yavare. Major amputations are the above angle, above angle to the balloon amputation palme, a through knee amputation palme. Above knee amputation, or lower lucian, the disarticulation of hip, the hip joint will kill down you see. Now, minor amputation are the blue and amputation will cover. Miazu are general the digital amputation or re-amputation and transmetatarsal amputation. I don't know the power. A time I see you see a solution, see you machine the 2 test solution, the amputation risk says up, pull out, don't push it out. The risk patterns in the medical illiteracy, but the Samatata, the Kacharo, the education, the PR and the Kakere, the Tashivar. And not developing countries, but the confusion and Animaro, the Jamai, the Akudare Tanario, the Letama Miram, you want Aramu, the Shiva, not Kuaro,
ဒီဟိုပါပေါ့အကြောင်းကြောင့်ပေါ့တချို့ကလည်းဒီကြောက်တာတွေစိုးရိမ်တာတွေအဲ့လိုမျိုးတွေနဲ့တချို့ကလည်းဒီခေးလမ်းပန်းဝေးတာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတွေနဲ့သူက late presentation to the hospital ပေါ့ဆေးရုံဟိုရောက်တဲ့အခါမှာနောက်ကြအဲ့၃ချက်ဟာဆိုလို့ရှိရင်ဒါအကြမ်းမြင်တော့သူအထွေထွေဒီဟိုပါပေါ့ amputation ဖြစ်ရခြင်းရဲ့သူက amputation အာစာရောပေါ့နော်ဖြစ်ရခြင်းအကြောင်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့သူကဒီ education ဟိုများလုပ်ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ရဲ့ဒီ lifestyle ပေါ့ lifestyle modify the behaviors and put at risk and complication အဲ့ဒါတွေကိုအကြောင်းသိရှိပြီးတော့မှကို6ရောက်ကိုဟိုဒီ infuse တိုင်းနဲ့သူပြုစုနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်comorbid factors နေနဲ့ကတော့အသက်ကြီးလေ amputation risk များလေအဲ့လိုမျိုးရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ long duration of diabetes မှာလည်းစီးကျိုတက်တန်းကြာလေပေါ့များသောဖြင့်တော့ဒီစီးကျိုဖြစ်တာ10နှစ်ကျော်လာပြီဆိုလို့ရှိရင် amputation risk ကများမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုတော့ဆေးလေးတောက်တာပါနောက်တစ်ခုတော့ nephropathy ပေါ့ nephropathy နဲ့ dialysis အဲ့လိုမျိုးလုပ်ရတဲ့ case ဆိုရင် amputation risk များပါတယ်နောက်ဆေးရုံတက်တဲ့လူနာတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ hemoglobin level က less than 10 gram per deciliter ဒါလိုမျိုးဆိုရင် amputation risk ကများပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ poor control of diabetes ပါအဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ hemoglobin A1C တချို့ paper တွေကလည်း A1C နည်းလို့ရှိရင် amputation risk များတယ်ပြောတယ်တချို့ paper တွေကလည်းပဲ hemoglobin A1C များ level များလို့ရှိရင် amputation risk များတယ်လို့ပြောပါတယ်နော်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ elevated fasting blood sugar level အဲ့ဒါကတော့သူတက်နေပြီဆိုလို့ရှိရင် amputation risk ကများသွားပါပြီနောက်တစ်ခုတော့ဆောစောကျွန်တော်အမတော်မိုးဝင်အောင်ပြောတဲ့ထဲမှာပါပါတယ်ဒီ peripheral arterial disease ပါနောက်အဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်ဟိုရင်းက paper ရဲ့အဆိုအရဒီစီဂျိုတက်တန်းပေါ့နော်စီဂျိုတက်တန်းဆိုနှစ်30ပေါ့30 gate နှစ်30လောက်ဆိုလို့ရှိရင်သူကခဏပြ peripheral arterial disease ဖြစ်နှုန်းကတဝက်လောက်ကဖြစ်တယ်ပြောပါတယ်ပထမနှစ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ 15% လောက်ဖြစ်မယ်ဒုတိယနှစ်20ဆိုလို့ရှိရင် 30% လောက်ကနေပြီးတော့နှစ်30လောက်ရောက်မှာတော့ဒီတဝက်လောက်က peripheral arterial disease အဲ့လိုဖြစ်လာတယ်လို့ဆိုပါတယ်အဲ့တော့အကြမ်းမြင်တော့ကျွန်တော်ဒီ angle bracket index ကြလေဒီ amputation risk ကများလေဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုက angle bracket index က less than 0.4 ဆိုလို့ရှိရင်တော့ amputation လောက်ရဖို့တော့တေချာသလောက်အနေထားရှိပဲเนาะ clinically ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ dorsal pedis artery နဲ့ဒီဟိုဟာ popliteal artery pass အဲ့လိုမျိုးမရတဲ့ case ဆိုလို့ရှိရင်တော့ major amputation ဖြစ်တတ်တယ်လို့ဆိုပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့သူကစီးချိုလူနာတွေမှာ peripheral arterial disease ကိုစောစီရှာဖွေတွေ့ရှိနိုင်ပြီးတော့မှကုသနိုင်မယ်ဆိုရင် amputation rate ကိုချနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုတော့ diabetic foot ulcer ဒီ diabetic foot ulcer ကိုနိုင်ကို foot ulcer ဖြစ်ပြီးဆိုရင် amputation ဖြစ်ဖို့ဒီ chance များသွားပါပြီအဲ့ဒါကြောင့်မလို့သူကဒီ9နှစ်အတွင်းမှာ amputation rate ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ ischemic ulcer အတွက်က 30% နော် neuropathic ischemic ulcer အတွက်က 25% နဲ့ neuropathic ulcer အတွက်က 10% ရှိရလို့ပြောပါတယ်အဲဆိုတော့ risk တွေကတော့အမတော်မပြောတဲ့အထက်မှာပါသွားပါပြီ male sex smoking history ပေါ့နောက်တစ်ခုက foot ulcer history နောက် low body mass index higher white blood cell count more than 11ဒါလည်းချို့တွေကလည်း15လို့ပြောတာလည်းရှိပါတယ်နောက်ဒီ grading ကတော့ကျွန်တော်တို့ speaker နဲ့ပြောတဲ့အထက်မှာပါတော့ပဲကျွန်တော် remind ထပ်လုပ်တဲ့သဘောပါ Wagner grading ပေါ့ Wagner grading ကတော့ grade 6ခုပေါ့0 1 2 3 4 5ဆိုပြီးတော့မှရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုအသုံးများတဲ့ဟာတစ်ခုကတော့ University of Texas System အဲ့ဒါတော့1996မှာနောက်ပိုင်းကိုသုံးတယ်သူကတော့ဒီ grade 0 1 2 3ပါအဲ့ဒါတော့ wound ရဲ့ depth ကိုပြောတာပေါ့နော်နောက် stage ကတော့အဲ့ဒီ grade the grade ဒီမှာ the stage က ABCD အဲ့ဒါမှာတော့ infection ischemia ရဲ့ပါတာမပါတာပေါ့မူတည်ပြီးတော့မှဥပမာပြင်ဆို stage 1A ပေါ့နောက် 2C ပေါ့ 3D အဲ့ဒါမျိုးသူက classify လုပ်လိုက်ပြီးတော့မှပြောတာရှိပါတယ်အကြမ်းမြင်တော့သူက wound grade မြင့်လေ amputation ဖြစ်လေပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျ University of Texas System ရဲ့အားသာချက်ကတော့သူက healing ပေါ့ healing ကောင်းမလားမကောင်းဘူးလားဆိုတော့သူကတော့အဲ့လိုမှန်းဆနိုင်တာမျိုးတော့ရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုက wound နဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်တော့ဒီ ulcer size ကြီးလေ amputation risk များလေပေါ့နောက်တစ်ခုကကျတော့ full foot ulcer location ပေါ့ full foot ulcer ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရင် amputation risk ပိုများတယ် osteomyelitis ဖြစ်ပြီဆိုရင် amputation risk ပိုများတယ်နောက်တစ်ခု gangrene ဖြစ်ပြီဆိုရင်တော့ဒီamputation risk ကပိုများတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်ဒီ risk factor တွေဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောပြပါပြီ neuropathy နောက် foot deformity high blood pressure history of amputation peripheral arterial disease နောက် duration of diseases inappropriate footwear ဆိုပြီးတော့ရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ amputation risk ကဆိုလို့ရှိရင် diabetic foot infection ဒါကတော့ခုနောက်ပိုင်းကိုတော်တော်လေးပြောလာပါတယ်ပြောလာတဲ့အခါကျတော့ဒီ diabetic foot ulcer လူနာတွေရဲ့တဝက်လောက်ဟာဆိုလို့ရှိရင်သူကinfection ရတာအဲ့တော့ infection ဆိုလို့ရှိရင်တော့ mind ဒီ
infection ကနေပြီးတော့မှ life threatening infection ထိတော့အဲ့လိုကျေပြန့်ပါတယ်အဲ့တော့များသောဖြင့် diabetes ကြောင့်ဖြတ်ရတဲ့ amputation တွေရဲ့ 90% လောက်ဒီ diabetic foot infection ရှိတာကိုတွေ့ရပါတယ်နောက်သူ့ရဲ့အောက်ကန်းကလည်း infection ရသွားပြီဆိုအောက်ကန်းကသိပ်ပြီးတော့မကောင်းဘူးပေါ့နော်ဥပမာဖြင့်ဆိုရင်ဒီ infection ရသွားပြီဆိုရင် at the end of 1 year တစ်နှစ်အတွင်းမှာဆိုရင် 46% ပဲ heal ဖြစ်တယ်အဲ့ heal ဖြစ်တဲ့ထဲမှာ 10% recurrence ပြန်ဖြစ်မယ်နောက်အဲ့ဒီထဲမှာ 1 year mortality က 15% ရှိပြီးတော့အဲ့ဒီထဲမှာ 17% ကတော့ဒီ lower extremity amputation အဲ့လိုမျိုးကြုံရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော် diabetic foot infection ကိုဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ infectious disease society of America ကနေပြီးတော့ classification လေးလုပ်ထားပါတယ်အဲ့ဒါမှာတော့ uninfected တွေ mild moderate ရယ် severe ရယ်ဆိုပြီးတော့၄မျိုးပါပါပဲအဲ့ infection ရဲ့ sign တွေကတော့သူကတော့ local swelling or induration တော့erythema ရှိမယ် local tenderness ဆို pain ရှိမယ် local worm ရှိမယ်နောက် purulent discharge ဆိုပြီးရှိပါတယ်နောက် erythema ဥမာသူကအနည်းဆုံးတော့ 0.5 cm အဲ့လိုရှိရမှာပေါ့နော်အဲ့မှာ minor moderate ဆိုလို့ကျတော့ erythema က2 cm နဲ့အဲ့လိုမျိုးဖြတ်ထားပါတယ်နောက်ကျန်တာကတော့ wound tip ပြမူတည်ပြီးတော့မှပြောထားတာရှိပါတယ်ရှိတော့ infection ရဲ့ severity ဆိုးလေသူရဲ့ healing ရောသူရဲ့ amputation risk ရောများလေလို့ဖြစ်တာဟိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်တော့အကြမ်း infection ရတဲ့ case တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် amputation ဖြစ်စေတဲ့နောက်တခြားအကြောင်းတွေကတော့ဒီအသက်60ကျော်တော့ gangrene ရတာเนาะ gangrene index က less than 0.8 ပေါ့နောက်တစ်ခါ monomicrobial infections နောက်တစ်ခါ high white blood cell count เนาะ ESR နောက်တစ်ခါ more than 100 mm/hour ဆိုရင် amputation ဖြစ်ဖို့ chance များတယ်เนาะ C-reactive protein ကဒီ more than 15 mg/dL ပေါ့နော်hemoglobin ကတော့ less than 10 ။ creatinine က more than 150 ။အဲ့တော့ poor glycemic control နဲ့ vasculopathy နော် peripheral neuropathy higher Wagner grade ပေါ့။ဒီဟာတွေရှိတယ်နော် infection နဲ့ရမယ်ဆိုရင်တော့ amputation rate ကဆိုလို့ရှိရင် more than 50% လောက်ထိကျော်တော့တာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒီ infection ထဲမှာအဆိုးဆုံးကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ necrotizing fasciitis ပါ။စီးကျိုသူက necrotizing fasciitis ဝင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကဒီ modality ပါတက်ပါတယ် modality ကတော့သူကဟိုရင်းပေါ့ raise ကတော့များပါတယ် 6% ကနေပြီးတော့မှ 76% ထိသူကတက်နိုင်ပါတယ် amputation rate ကတော့ 15 to 24% အဲ့ဒါကတော့ in hospitalization ပေါ့ဆေးရုံမှာနေစဉ်အတွင်းမှာကိုပဲ amputation rate ကအဲ့လောက်ရှိပါတယ်အဲ့တော့ wound grade မြင့်တာရယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ serum albumin level နည်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါ amputation ဖြစ်ဖို့ပို့ပြီးတော့ chance များပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ကဒီ necrotic fasciitis ရပြီဆိုလို့ရှိရင်သူ early diagnosis prompt surgery and proper antibiotic usage ဆိုပြီးတော့မှအဲ့3မျိုးနဲ့ strategy 3မျိုးဆွဲပြီးတော့မှလုံးဝလာရင် amputation ကိုရှောင်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အဲ့မှာကျွန်တော် diabetic foot infection risk များစေတဲ့အကြောင်းတွေကတော့ the wounds တော့ဒီအယိုးထိရောက်တာပေါ့နော်အယိုးထိရောက်အောင်နှစ်တဲ့အနာတွေနောက်တစ်ခါကျတော့ဒီတလကျော်တဲ့အနာတွေနောက်တစ်ခါ recurrent ပြန်ဖြစ်တဲ့အနာတွေပေါ့နော်နောက်တစ်ခါကျတော့ဒီ trauma ကြောင့်ဖြစ်တဲ့အနာတွေနောက်တစ်ခါဒီ peripheral vascular disease ဒီလိုမျိုးတွေရှိပြီဆိုလို့ရှိရင် infection risk ကိုပို့ပြီးတော့များမှာဖြစ်ပါတယ်။များသောဖြင့်ဒီ infection ဒီ pre-existing wound ပေါ့နော်အရင်အနာရှိခဲ့တာတော့ကြောင့်လည်းပေါ့ဒါမှမဟုတ်ရင် injury ရလို့တော့လည်းပေါ့အဲ့လိုမျိုး infection ဝင်တာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်။နောက်တစ်ခါ mortality ခုနောက်ပိုင်းတော့ကျွန်တော် mortality ကပြောလာပါပြီ။ပြောလာတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ mortality ကိုပြန်ပြီးတော့ဒီ paper ကိုပြန်ဖြူတဲ့အခါမှာအာဆာမရှိတဲ့ diabetic patient တွေပေါ့နော်အဲ့ဒါသူကဒီ 22% သူ့ mortality အဲ့လောက်ရှိပါတယ်သူအာဆာရှိခဲ့ပြီဆိုရင်တော့ဒီ2ဆခွဲလောက်အဲ့လိုမျိုးတက်သွားတာရှိပါပဲအကြမ်းမြင့်တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီအာဆာရှိတဲ့လူနာတွေရဲ့ 5 year mortality rate ကတော့ 20 to 40% ရှိပါတယ်ရှိတော့အဲ့မှာဒီ risk factors for death ကတော့ increasing age ပေါ့အသက်ကြီးတွေပိုဖြစ်မယ်နော် မေးကျင်တာ peripheral vascular disease နော် renal disease နော် low albumin level ဒီလိုမျိုးတွေရှိခဲ့မှဆို mortality rate ကပိုပြီးတော့များပါမယ်နော် cause of mortality အနေနဲ့ကတော့ chronic kidney disease ရှိမယ် cardiovascular incidence တွေရှိမယ် septic shock ပေါ့လေနောက်တစ်ခါ respiratory failure ဒါကတော့ခုနကပြောတဲ့ blood death ပေါ့နော်အဲ့လိုရှိပါတယ်နောက်ဒီ infection ရတဲ့ case မှာ mortality ဟာဆိုလို့ရှိရင်တော့ in hospital mortality rate ပေါ့ဆေးရုံမှာတက်နေစဉ်အတွင်းမှာပဲ mortality rate ကတော့ 3% လောက်ရှိပါတယ်အဲ့မှာ mortality ကိုမြင့်တက်စေတဲ့အကြောင်းတွေကတော့ဒီ ischemic ulcer ဆိုဖြစ်မယ် high foot infection ဆိုရင်များမယ်နောက်တစ်ခါ whole foot infection ပေါ့ခြေထောက်တစ်ခုလုံးဖြစ်တာနောက်တစ်ခါ peripheral arterial disease ပေါ့နောက်တစ်ခါကျတော့ဒီ WBC ကောက်များတာနောက်တစ်ခါကျတော့ thrombocyte level မြင့်နေနောက်တစ်ခါ C-reactive protein မြင့်နေတာရယ်နောက်တစ်ခါ polymicrobial growth ပေါ့ in deep tissue culture အဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့ in hospital mortality များတာကိုတွေ့ရမယ်
အဲ့ဒီထဲမှာperipheral disease ရဲ့နောက် thrombocyte level တက်တာရဲ့ polymicrobial growth အဲ့ဒါလေးရှိခဲ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကတော့ independent risk factor ပါသူတစ်ခုရှိရုံနဲ့တင်သူ mortality ကများတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ amputation လုပ်ရတဲ့လူနာတွေမှာ mortality ဟာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ post operative mortality ပေါ့အဲ့ဒါကတော့သူကတစ်လအတွင်းမှာ 10% ရှိပါတယ်3လမှာဆို 20%တစ်နှစ်မှာဆိုရင်20 to 30% နဲ့တော့9နှစ်အတွင်းမှာဆိုရင်40 to 60%ဒါကတော့သူက minor amputation နဲ့ major amputation ပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှဒီ mortality rate ကကွာသွားတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်အဲ့မှာသူကဒီ significant risk factor တွေအနေနဲ့ကတော့အသက်65နှစ်အထက်ဖြစ်တာမျိုးနောက်တစ်ခါ diabetes related cardiovascular complications တွေရှိတာရယ် chronic renal disease ရှိတာရယ်ဒီလိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့သူ amputation လုပ်ပြီးရင်ဒီ mortality rate ကများတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အကျဉ်းချုပ်အနေနဲ့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်the diabetic foot ulcers infections and amputations are associated with high mobility and mortality. Now, neuropathy, foot deformity, and minor trauma leads to the ulceration. Associated peripheral arterial disease increases the rate of amputation. Now, foot ulcer infections and amputations are significant risk factors for mortality. Education is one of the important measures to modify the risk. Now, early detection of the diabetic foot and prevention of ulceration will save the patient's life. So, modifying the risk, prevent the ulcer, stop amputation, and save the lives. Thank you very much. The first question is Dr. Chomin from the family medicine. What he want to know is how about the colloid gel therapy in diabetic foot ulcer. I think Associate Professor Sultan will answer this question. How about the role of colloid gel therapy in? ဒီလိုမှဆရာမိကုံးပေးတဲ့အတွက်ကောဒီ presentation ကိုနားထောင်ပေးတဲ့အတွက်ကောအဲ့တော့ဆရာမေးတဲ့ဟာကတော့ role of the colloid gel in the management of diabetic foot ulcer ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီက dressing properties တွေနဲ့ရှင်းပြသွားလို့ပေါ့ဆရာရဲ့ colloid gel က one of the advanced wound care modalities နဲ့ပါပါတယ်နော်PS intrinsic wound healing properties active wound product ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဘယ်လို product မျိုးသုံးသလဲဆိုတာတော့ wound ရဲ့ condition ကိုမူတည်တာပေါ့ဆရာရဲ့ wound ကdry ဖြစ်နေလား wet ဖြစ်နေသလားဆိုတော့မြည်ပြီးတာပေါ့တကယ်လို့ wound က very wet ဖြစ်နေတယ် macerated ဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က moisture ကို reduce ပြန်လုပ်အောင်အဲ့လိုမျိုးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က moisture ကိုပြန်စုပ်ပေးနိုင်တော့ alginate to foam dressing တို့သုံးနိုင်တာပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့တကယ်လို့ဆရာရဲ့ wound က dry ဖြစ်နေတယ် dry ဖြစ်နေတယ်ဆို dry ဖြစ်နေ epithelial cell migration မလာဘူး very painful အဲ့လိုမျိုးဆိုရင်ဆရာကပြောတယ် colloid နော် hydrogel တို့နော် wound ကို donate moisture ပေးနိုင်တဲ့ဟာမျိုးပေါ့နော်သုံးမယ်ဆိုရင် wound dry ဖြစ်နေတဲ့ wound က moist wound ဖြစ်ပြီးတော့ wound healing ကိုကောင်းကောင်း support လုပ်ပေးနိုင်မယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဆရာရဲ့ colloid dry wound တွေအတွက် very effective ဖြစ်တယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် The next question is from Dr. Sou. So what is the best disinfectant in the diabetes foot ulcer dressing? So the notiness Samai Domoin in the net. So the diabetes wound cleaning no? What kinds of disinfectants are you using in the endocrine department? Okay, right. ဒီမိကွန်းလေးကို raise လုပ်ပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျမတို့ကတော့ disinfectant ဆိုတာအနာရောပေါ့နော်ကျမတို့သိကြမယ်ပတ်သက်မယ်ပေါ့နော်ဒါရင်တော့မလဲဆိုတော့ကျမတို့အရင်က traditional ပေါ့အနာသိတဲ့စီလောက်တယ်နောက်ခုနကပြောတဲ့ hydrogen peroxide ဆိုယူလို့ထည့်အောင်အဲ့ဒါကျမတို့ကတော့အဓိကအနာမှာ disinfect လုပ်တယ်ဆိုတော့ကျမတို့ကတော့ single use ဆိုတဲ့အသုံးပါပေါ့နော်ပထမဆုံးအတော့သိပါတယ်ကျမတို့တကယ်လို့ထပ်ပြီး disinfectant အနာလုပ်ချင်လို့ရှိရင်ကျမတို့ရဲ့ activity ကိုကျမတို့မှာရှိတဲ့ method ကpercentage နဲ့ပါဆိုတော့ဒီလိုဒီနေ့ကိုဒါချုပ်ချော်လိုက်ပါတယ်ထပ်ပြီးတော့အဲ့ဒါနဲ့ဒီချိန်ထပ်မှဆေးပါတယ်အဲ့ကျမတို့ဒီအကြံလေးနဲ့ဆေးဟာမျိုးတော့ဒီကျိုးလေးနဲ့လုပ်တာဒါမျိုးတော့ကျမတို့ရဲ့ diabetic foot ulcer တွေမှာကျမတို့မသုံးပါဘူးရှင် surgery ရဲ့
surgical colleagues ရဲ့ wound disinfectant 3 နည်းကိုတော့ကျမတို့တော့အဲ့ဒါလေးကိုတော့ဆရာတို့ဟိုပါပေါ့ share ပေးပါကျမတို့လေကျမတို့ကတော့ normal saline နဲ့ပဲ wound ကိုဆေးပါတယ် Is there any comment on the what is the most appropriate disinfectant for the diabetes wound? ဟုတ်ကဲ့ပါဒီဟိုအဲ့ဒါအမတို့မင်းပြောတာသဘောတူပါတယ်အဓိကတော့ normal ဆေးလိုက်မှာပဲဟိုကဘာလို့ဆိုအာစာတစ်ခုဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်သူရဲ့ infection ဒီသူကဒီနီးရပိုင်း skin ကနေပြီးတော့လာပြီးတော့မှအဲ့ထဲကိုသူ infection ဝင်လာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ normal saline ငါတော့တကယ်တော့အကောင်းဆုံးပေါ့အဲ့ဒါပြီးတော့မှဒုတိယကတော့ဆိုတော့အမတို့မဝင်ပြောတဲ့ဒီ diluted B10 ပေါ့နော်အဲ့ဒါတော့အကောင်းဆုံးဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကျွန်တော်အနေနဲ့နည်းနည်းလေးထပ်ပြီးဖြည့်ဆွဲပြီး comment လုပ်ရလို့ရှိရင် in practice မှာပေါ့အရေးကြီးဆုံးက whatever disinfectant you use it should be purified and it should be sterile ဖြစ်ဖို့လိုတယ်မိမိတို့ရဲ့အိမ်မှာเนาะ sterile one water ပဲသုံး sterile normal saline ပဲသုံး it should be single use ပဲဖြစ်ဖို့ကောင်းတယ်ဟိုတခါတည်း discipline တွေကိုညှပြီးသုံးတာမျိုးတို့เนาะရပောင်းများများဆိုဒီ discipline တွေကိုပဲထပ်သုံးတာမျိုးတွေပြီး it is very effective ဖြစ်တယ်ဒါလေးက very basic ဖြစ်ပြီးတော့ရေးလိုက်ကြည့်လို့ပါနောက်တစ်ခုကဆိုတော့ there is strong evidence of the B10 iodine ဒီ disinfectant အနေနဲ့เนาะအများကြီးသုံးဝင်နေသုံးလို့ရတယ်ဆိုတာဖြစ်တော့ကျွန်တော် weak B10 iodine ကိုသုံးပါတယ်များသောအားဖြင့်တော့ alcohol တို့ hydrogen peroxide တို့ usol တို့ဖြစ်နိုင်မသုံးဘူးပေါ့ဒါပေမဲ့နောက်တစ်ခုအရေးကြီးတာက rather than the disinfectant the way how to disinfect the wound disinfection wound တစ်ခု disinfection လုပ်တဲ့ methodology ကအရေးပါတယ်လို့ယူဆတာပေါ့เนาะ usually เนาะ unsterile area sterile area ကိုခွဲခြားပြီးတော့ disinfection လုပ်ရမယ်ခွဲပြီး instrument လုပ်ရမယ်နောက်ပြီးတော့ flushing irrigation brushing scraping ဆိုတဲ့ methodology တွေရှိတယ်ဒီ methodology တွေနဲ့သုံးမှသာလျှင်ဒါဒီ 100% disinfection ဖြစ်တတ်တယ်เนาะ local disinfection လုပ်ဖို့အဲ့တော့ methodology or material ကို carefully လုပ်ဖို့လိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့ family တွေကို train လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါမျိုးတေချာ family attendance တွေဝန်ကဲကိုလိမ့်မဲ့လူတွေကိုအဲ့လိုမျိုးတေချာ train လုပ်ဖို့လိုပါလိမ့်မယ်ဒါလည်းကျွန်တော် edit comment နေနဲ့လုပ်တင်တာပါနောက်ဆုံးတစ်ခုမေးခွန်းကဆရာဦးညွတ်သိန်းကြီးကမေးတာပါအဲ့ဒီအစီကတော့တော်တော်လေးခက်ပါလိမ့်မယ် Now we are wearing the slippers for other than other European and no other countries for neighboring countries is it less incidence compared to the wearing the slipper is less incidence or more prevalence of diabetes foot ulcer ဘယ်လိုဖြစ်မလဲဆိုတာကိုမေးလာပါတယ်အဲ့ဒီအနာတော့ကျွန်တော်မျိုးဖြည့်ကြည့်ပါဦးဟုတ်ကဲ့ပါဆရာကြီးဒီမိကွန်းလေးမေးပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ဒီလိုသလိုပါပဲ။မြန်မာနိုင်ငံသားတွေကတော့ဆက်မှတ်နေကြရတယ်။ European နိုင်ငံတွေလိုမျိုး Western country လို shoe တွေပါကြီးမရှိတဲ့အတွက်အနာဖြစ်နိုင်ခြေပိုနေသလားလို့ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ကျမတို့က slipper စီးလို့အနာဖြစ်နိုင်ခြေပိုနေတာတော့မဟုတ်ဘူး။ဒီလေခြေပါတွေမှာဖြစ်တာအဲ့ဒါကျမတို့ကအဓိကဖနက်ကိုအများအားစီးထားဖို့လိုတယ်စီးမဲ့ကိုယ့်ရဲ့ slipper ဆိုလို့ရှိရင်လေတချို့ဆိုရင်ဖနက်ကဖင်ပန်းနေပြီးတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီပြီးတန်ဆူတာမျိုးတွေဖြစ်တာမျိုးလို့ဖနက်ရဲ့ဒီဖနက်ကတကယ်ပေါ့ဟောင်းလွှမ်းနေပြီးတော့အရန်ပါတော့နေတယ်တောင်းတောင်းတာဒီပဲနဲ့ခြေထောက်ကလည်း neuropathy ဖြစ်နေတဲ့အတွက်တန်ဆူသွားတာကိုသိနေတာမျိုးတွေဒါမျိုးတွေကျမတို့တွေ့တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဖနက်မစီးပဲနဲ့အိမ်ထဲမှာနေတာကျမတို့မြန်မာလူမျိုးတွေရဲ့အကျင့်ပဲအိမ်ထဲမှာတော့မှတခါလေဖနက်မစီးဘူးခြံဝင်းထဲမှာဖနက်မစီးပဲနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ခလုတ်တွေတဲကျဲဒါတွေစူးမိတယ်အဓိကကတော့ကျမတို့ကပဲပူတဲတောင်ပြင်ပူတဲ့နေရာတွေမှာအရန်ပူတဲ့အချိန်မှာရှောက်မိပြီး blister တွေဖြစ်တယ်အထူးသဖြင့်ဖျားเจ้าကန်တွေကိုကျမတို့ကနေ့စဉ်နေ့လည်နေ့ချင်းမှာဆိုအရန်ပူနေတဲ့အချိန်မှာ neuropathy ဖြစ်နေတဲ့အခါမှာလမ်းလျှောက်သွားမိလို့ရှိရင်အဲ့ဒီကနေ blister တွေပေါ်ပြီးတော့ဖြစ်တာပေါ့နော်
ဒါကြောင့်မလို့ကျမတို့ကသူများနိုင်ငံတဲ့စာလို့ရှိရင်ခြေထောက်နာဖြစ်နှုန်းနည်းသလားလို့ဆိုရင်အဲ့လိုတော့လည်းမဟုတ်သေးဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျမတို့ဒီမျိုးပြတွေမှာကြတော့လေဒါကျမတို့ကဒီမှာကိုယ့်ရဲ့မူကျင့်ရမဟုတ်ဘဲနဲ့ရှူးတွေနော်ဒါ lady ရှူးတွေနောက်ဖက်နဲ့ဒီအမြင့်တွေကိုအတင်းစီးကြတယ်စီးပြီးတဲ့အခါကြလို့ရှိရင်ခြေထောက်ကပြန်လာပြီးတော့ခြေထောက်ပေါက်တာတို့ဘာလို့ဖြစ်ပြီးတော့အနာတွေဖြစ်ကြပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျမပြောချင်တာကတော့ကိုယ်နဲ့ကိုက်ညီတော့ appropriate footwear ကိုကျမတို့ဒီအချိန်တိုင်းမှာစီးထားဖို့လိုတယ်အထူးသဖြင့်စီးကြိုကြောင့်အနာတွေခြေထောက်ခံစားမှုမမှန်လို့ရှိရင်အိမ်ထဲမှာနေတာတော့မှကျမတို့က slipper ပါလေးတော့ကျမတို့ထားပြီးတော့စီးသက်နေလို့ကျမတို့အကြံပြုချင်ပါတယ်ဆရာကြီးကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် Thank you, I quite agree with what the every key of who had medical cooperation, they are founding on association Europe, the competition only one of the audience on the role of preservation plasma. Can we do practice in the GP setting? ERB. JV to Malaysia. We go to JV to Malaysia. PRPA Rua allows you the lay generally how to he chronic wounding method yada last to me go to the same ones I will come out. But let's general PRPA platelet rich plasma or leukocyte rich platelet fibrin box. No, I can general many growth factor, but that stimulate for wound healing. Generally, ischemic hypoxic wound healing potential machine no. Epithelial cell migration and angiogenesis no healing process advanced similar so general other treatment modalities in it to do PRP apply low name PRPR are general relatively easy but patient own blood go ure no autologous blood go ure centrifuge load there no platelet rich plasma fibrin lethal general endocrine ward to dermatology ward to malaria centrifuge loaded the lady Johnny there, Tony the Lutiva. General orthopedic ward matter, general PRB looting, patient own blood would you be general blood bank of Kunitama, blood bank centrifuge love your platelet rich fibrin leadership, general wound apply load. Not apply load your tone, general practice loan general the two. Whether John Larry the thesis only 3 hours or general let you don't get a camera satisfactory wound healing with the application of the PRP 3 hours. Or Sierra they might be younger ma pipi they might be not in a PRP no or what same no especially for uninfected case infected case in autonomy uninfected healing progress similar though wound back granulation tissue the angiogenesis similar though infection control low below chain in human PRB with effective similar to Timar. It needs some technical training for that, no? Technical training for that. They can be an indication sheet a case new throw do she got it. Not all for the womb. No, I lead to the general Muge society. No, I am you training needed now so in future my people she got it. So any more question? Any more question from the audience? So thank you, Sadda. I think there are a lot of good questions from our audience, and then there are some question you need to add up here. The movie on the list of the general Malu Chimbo, no? PRima, the RM. I don't who the General GPD, General Wound Care Society, Diabetes Wuniva,
special centers တွေကျွန်တော်ရှိပါတယ်အဲ special centers တွေကိုဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ environment မှာသုံးရင်ပိုကောင်းတယ်ဆိုတဲ့ evidence တွေရှိပါတယ်အဲဒါကြောင့်မို့ဟလာ four step ရှိတယ် back step တွေရှိတယ်တကယ်တော့ diabetic foot ဖြစ်လာပြီး foot at risk ဖြစ်လာပြီးဆိုရင်ကိုကျွန်တော်ကတခြားနိုင်ငံတွေမှာ podiatrics တွေတိုင်ပင်တယ်ဘယ်လိုကိုနဲ့တင့်တော်ဆုံးဖြစ်တဲ့ footwear ဘာဖြစ်မလဲဘယ်ပုံစံဖြစ်မလဲဘယ်ဟာကိုစီးရမလဲအမြဲတမ်းကာကွယ်ထားရတော့မယ်ဆိုတဲ့ idea ကို every ကျွန်တော်တို့ရဲ့ diabetic foot clinic တွေမှာဟာလာအခုတည်းအကြံပေးနေပါတယ်အဲ့ဒါတွေကိုတော့ကျွန်တော်တို့ from our GP တွေကစပြီးတော့ဟလာ endocrine တွေရောကျွန်တော်တို့ orthopedic surgeon တွေရောဒါတွေကိုအမြဲတမ်းအကြံပေးဖို့လိုပါတယ် foot ကအမြဲတမ်းအကာအကွယ်ရှိနေရမယ်အမြဲတမ်းနေ့စဉ်ကျွန်တော်တို့ view ဆိုင်ရမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို warning လုပ်ထားဖို့လိုအပ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ PRP ပါဒေါ်မိုးရောင်တို့ရဲ့ department မှာ doctorate ကျောင်းသားတယောက် PRP လုပ်တယ်case တွေကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်ရတယ်သူက6ပတ်ထည့်တယ်တိုးတက်မှုတွေဆရာဦးစိုးတန်ပြောတော်တော်လေးမြင်ရတယ်ကျွန်တော်တို့လည်းရန်ကုန်စစ်ကြီးမှာဒီဟာတွေကိုချမ်းမြောက်အောင်လို့ရှိမှလှူထားတာရှိတယ် diabetes မှာလည်းရှိတယ်ကျွန်တော်တို့စီမှာလည်းရှိတယ်အဲ့လို patient တွေကိုလည်းဆရာတို့ကလာ auto လွှတ်လည်းရတယ်endocrine ကိုလွှတ်လည်းရတယ်ဆိုကြအောင်လည်းဒီနေရာကနေပြောချင်ပါတယ်ဒါလေးထည့်ပေးနေကြအောင် thank you before we conclude the session I would like to wind up about the diabetic foot ulcer ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အခုပြောသွားတဲ့ speaker 3ယောက်စလုံးကပြည့်ပြည့်စုံစုံနဲ့ different points of view ကနေပြီးတော့ပြောသွားပါတယ်တကယ်တော့ diabetic foot ulcer ရဲ့ education training process အခုဆိုရင်တော်တော်လေး worldwide မှာတိုးတက်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီထက်ပိုပြီးအချိန်ယူပြီးတော့နော်ပြောရမှာမျိုးရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့မကြသေးခင်ကပဲ GPT အတွက်ကျွန်တော် diabetic foot care module ဆို online module တွေလုပ်ထားပါတယ်အဲ့တော့ပြန်ပြီးတော့ခြုံတိုက်ရင်ကျွန်တော်တို့လောလောဆယ်2020 Cochrane review ပေါ့ research ရဲ့နော်အားလုံးကို meta analysis လုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာအချက်၄ချက်သွားတွေ့တယ် any diabetic foot ulcer we need repeated and multi-directional wound assessment ဝန်းကိုတေချာစိတ်ဝင်တစားနဲ့ repeatedly and multi-directionally vascular assessment neuro assessment wound and physical assessment ကိုတေချာလုပ်ဖို့လိုပါတယ် whenever necessary နော် surgical wound care management လို့ရင် repeated mini debridement လုပ်ဖို့လိုတယ်ဆိုတာက it is a very strong recommendation နေနဲ့ဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုက mechanistic point of view ပေါ့ mechanically we want to promote and facilitate the wound healing by doing the offloading of the wound wound education and offloading ကလည်း very strongly recommended and very effective way of treating the diabetic foot ulcer ကိုတွေ့ရတယ်နောက်တစ်ခုကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ session မှာ in detail မပြောလိုက်နိုင်တဲ့တစ်ခုက whenever there is a accompanied peripheral arterial disease PAD ဖြစ်ရင် peripheral revascularization and reperfusion is the strongest recommendation ဒါလေးတဲ့ကျွန်တော်တို့ကဒီနည်းဒီဟန်နဲ့ we can do the foot salvage နော်လုပ်လို့ရတယ်မဖြစ်မနေလုပ်ရမယ့်တစ်ခုက we need to optimize the metabolic condition and general physiology and immunity of the patient whenever there is a wound အဲ့တော့ဒီလေးခုက Cochrane review မှာအခုချိန်ထိမပြောင်းလဲပြီးတော့နေတဲ့ဟာပေါ့အဲ့တော့ whenever we are going to consider the wound we must be physiologic we must use the mechanistic way we have to use the molecular basic including oxygen therapy not so molecular dressing the biological dressing ဒါတွေအကုန်သုံးရမယ်အရေးကြီးဆုံးက it should be personalized and targeted ဖြစ်ဖို့လား targeted etiology targeted pathology individualized and personalized ဖြစ်ဖို့လိုတယ် and အခုနောက်ပိုင်းမှာဘယ်လောက်ထိပြောလာလဲ we should have the humanistic approach humanistic system care နဲ့ wound care တို့ကိုလုပ်ဖို့လိုလာတယ်ဘာကြောင့်လဲ why we are going to choose a humanistic care humanistic care မှာကအဓိကအပိုင်းနှစ်ပိုင်းပါတစ်ခုက patient center နဲ့ self care program patient ကိုယ်တိုင်ကိုက diabetic foot ကို self management လုပ်နိုင်တဲ့ capacity ရှိဖို့ရယ်နောက်တစ်ခုအရေးကြီးတာက institutionalized ဖြစ်တဲ့နေရာတွေမှာ multifaceted multidimensional and multidisciplinary team approach နဲ့ဒီ approach နှစ်ခုနဲ့တွားခြင်းဒီ current modern managed care မှာ humanistic system care လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါက wound care မှာအခု apply လုပ်နေတဲ့ဟာပါเนาะ foot
food service surgery မှာကျွန်တော်တို့အမြဲတမ်းအတူကမှတ်ထားတာ 4R ဆိုပြီးမှတ်ထားတယ် remove all non-vitalized tissue regenerate the wound condition reconstruct the deformity revascularize 4R ဒီကျွန်တော် food service surgery အတွက်သုံးဝင်ပါဆိုတော့ with that conclusion remark we are going to successfully close the session and I would like to thank the Zydus company for your logistics support and I would like to congratulate and thanks to the all speakers and my co-chair Professor Gamal. Have a good day. Thank you very much. ကျေးဇူးတင်ပါတယ် အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်